Так, и последнее. Это уже буду говорить на чеченском языке. Если чеченского не знаете, тогда дальше смотреть нет необходимости. Махкой, хӀинца тхо Мединатехь ду, тахана кхузара хан тхан чекхъяьлла, хӀинца Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа уже Макке дӀадоьлхуш ду. Соьга шорта наха иштта цхьацца хӀуманна доӀа дахьара, доӀа юкъалацахьара бохуша, иштта яза а йина комментарийшкахь. Сайн хьакхаьччинга, сайн гинча аса, Дала мукъалахь аьлла, я хьожур ву аьлла, жоп делла шуна. Шадерг переписать дина, шадерг дӀа а яздина шуна, сайн кхузахь а цхьацца хӀума сайн хуург лелийна, аса цига дӀакхаьчча, Дала мукъалахь, езачу меттехь сайна хуучу кепара доӀа дийр ду шуна. ТӀаккха аша цхьа хӀума язъеш хилча, аса ца хӀунда бохуш ду, старый видеош яц, аша цу бух юха-юха, юха-юха сообщение язъечу хенахь, суна, скорее всего, ца ган мега шуна. Цундела хьалхалера цхьана хӀуманах лаьцна шайн хӀума делахь а, цхьа жоп дала аса хӀума делахь а, аса новый выложить еш йолу видео бух язъяйна шайн сообщение хӀума а дуй. Цундела суна цигахь ган атта хир дуй. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха цхьаллиг цхьаъ аша язйина долу, иштта доӀан юкъалацахьара аьлла язйина долу хӀума сайн гинчарах цхьаллиг цхьаъ иштта тесна ца дуьтуш шадерг дӀаяздина шуна ас. Сайн отдельно цхьа переписать дина. Дала мукъалахь сайн хуург лелор ду шуна, Дала къинхетам бойла вай массарах. Дала вовшийн барт бойла вай, вовшийн дезар дашар лойла вай. Дала ийман чӀагӀдойла вай массеран. Ӏадика йойла шу.